Dawqcawq puq mawrnae iqnyir taef nae lawr. Iqnan nar maer teuv-eu ghaq kaq bae lawr. Nymr dav dav-eu Miqyaer anaeq-eu arnan mae lawr. Guiqlanq huiqma laer nawq-anr jaceuq-eu ma. Nawr tiqghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-awr, nawr tiqghaq taef-aer uqduq tanq geur-eu Miqyaer mae laer ngaq ha jan taq-euq ma. Iqnan ngaq nae baetaq arnan arzaq ghawqmyani ghae-euq lafkhoer nae muiqdui dzaqdui dui arnan arzaq pyeuf-eu. Iqnan navnae tanqbae-awr arsaq saq garkawvni ngaeq ngae cawba-euq lafkhoer tsov ghaq taqnymr Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu uqduq tanq guiqlanq shar-eu, bawq-aer teu yamr yashar-euq Miqyaer guiqlanq huiqmya. Aqli pyeuf nar lar dov keuv-aq yawf aqli lawr-iq nar gar ir daqmaq nae jawr-eu ghawqmya lar nga naeq lawr nymr taef-aer maqngeur nga nar, aqnyir li nan aqyawf nar gar mrluf-eu baqda mirnae maqjawr nga aerkhawf ni, aqyawf maqjawr nga nar nymr dav maqdav nar maqjawr urler nya-eu mirnae lawr. Nar mirnae iqnan aer ma. Aqduimaf-euq aer ma, Taiq mirkhanq Kalizaq armur mur ma-euq lafkhoer nae zanr taq boftaq janrdov taq-euq lawr-aer iqnan zanr janrni gharduq lawr-iq gar aqduimaf maeqshi tiqpov lar nar uqtaf nae jawrluf-eu lawr. Nymrsanr aqda arlawr-iq ardov keuv aqyawf aqli-eu dan nar pyeuf-aer nae Jarlif baf noeq nga lawr. Zanr taq boftaq heu pawdzer heulof janrdov taq-euq Jarlif bi baf-eu aqjeq ghae bi baf nga laer taf nar, maeqshi paw yawdaef daef dav-euq nae gharduq lawr Miqyaer-euq dawq-awr bae arlawq dawqpae taq nae yawdaef daef ma laer aermawf-eu gharduq, aqbar heulof-aer janrdov taq jeq lawr nar nymrsanr aqma lawr-iq garkawv lafyaq baf-eu lafyaq baf-eu nar, Miqyaer mirtsaq zaq-anr gaq-eu lawr nar Miqyaer nuigaq nymrshir jir lafkhoer bi keuvle-eu gharduq laer noeqmawr-a nar zaq taef nar khawf ni, caev hawr nae-euq dar laer yurluf nga lawr-iq. Baqda mirnae iqnan aqduimaf heugar deuq-anr larkeuv taq-awr jawr-eu lawr ardanq bae-awr nae maeqhu paw janr-eu lafnyir tiqhu janr kar-eu laer aernaeq mawf mya jeq lawr. Nar nymr ngar tsirkhanq dof ma lawr. Tsirkhanq dof-eu gharduq aqgeu jeq nga laer aertaq nar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Miqyaer-aq mirtsaq yawshaef pyeuf ma laer maeqshi mirnae, nymrjir-eu jir-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef bi bya-le gharduq laer, danzar lawr danzar heu maqdov-anr maqghae nya laer khawf maqghae aerkhawf zanr taq boftaq jav-eu lof-aer, pyeuf tae lawr maqmr saqlaq lawr-eu yawshaef gharduq laer aer nga lawr-iq ngar tsirkhanq tiqpov dof ma lawr. Laer bi ir keuv-awq tsirkhanq yawf bae. Ok, kar nar ni, narhaq-eu dawq jav nga lawr-iq, zanr janr ghaq, nymrsanr paeq-a narhaq ngae, nuima keuv lafkhoer yaer khof yaeq pyeuf nga de lawr. Miqyaer nawq-anr ghaq hawr-eu zaqsiq tsawrganr bif-euq mirnae, nawr jeqghaq pyurshuir myawqganq javlar-awr nymrceuq-euq ma laer nawr jan ma laq? Tsawrganr baqdanae maqngeur-a lawq. Miqyaer jeqghaq pyurshuir myawqganq tsawrganr bif-aer nae tsovzaq-euq baqda mirnae, Miqyaer jan ma de lawq. Jar-ir par narhaq maqtaef lawq. Nawr laqkhaq caer-awr nuima keuv lafkhoer, nawq-euq nymrjir dawqtawvluf, yurdanq myawqganq dawqtawvluf, Miqyaer-anr anaeq ma laer, anaeq ma laq? Miqyaer anaeq ma jeq lawq. Nymrsanr jir heu Miqyaer anaeq-awr nae nymr dav dav pyeuf-eu mirnae Miqyaer bi hawlanr lawr-iq. Jar-ir narhaq-eu dawq. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nymrdanq myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir-euq mirnae, nawr nuima yawmuiq yawshawr jeqbir bipyeuf ma laer nawr sarjax dzaq ma laq? Tiqdawq par nar ma lawq. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nymrdanq myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir-euq mirnae, dawqtawvluf-eu lafkhoer, dawqtawvluf-eu khoertav Miqyaer yawsanr pyeuf-eu mae. Nawq-euq nymrjir guiqlanq huiq-eu nymrjir mae. Teumirnae, nymrjir heunymr-euq lafkhoer lar-anr irdov-eu deuq dawqtawvluf guiqlanq zani nawr mr ma lor? Ngar mr ma. Laer naeq taq lawr. Miqyaer nae khar sheuqghae lof-aer ngar mr ma. Miqyaer nae khar sheuqghae lof-aer ngar mr ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Heu nymr nar guiqlanq huiq-eu nymrjir lawr-iq, yawqha gharduq taef maqngeur-eu guiqlanq bipyeuf gharduq lawr. Aqduimaf jaceuq-eu cardawq tiqbymr car ma lawr, tiqkawv yawf tov nae navpav ngaq-anr bae. Yasheu nya ni maeqnaeq laf-eu, nawr gaq-eu jeq maqtser-ir nya, nawq-anr ciq-eu ciqmanq ma. Nawr gaq khoerdeuq tsaqnya lof-aer, ngaq tsaqnya ni maeqnaeq lar. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq ma, nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq sanqbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer, zaqsiq tsawrganr maqaer, jeqghaq pyurshuir myawqganq maqaer, ghaq maqaer, Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq laer tiqjawr-iq taqngae laer aer-eu lof-aer, iqnan aqnyir li nanq hawr nae aqbur sheuqghae nya. Miqyaer nawq-anr guiqlanq huiq khof-eu yawbui heu mrdov laf-euq-aq, dawqtawvluf pyurshuir myawqganq nawq nae bifnaeq-awr ghaq aqkar zaqsiq tsawrganr nawq nae bifnaeq mae laer noeqkeuv gharduq iqnan tirghaq dav arnan pyeuf nga. Aqda Miqyaer-or, dzeurlar ngae jawrduq par tsanr heu, mirtsaq par tsanr heu, aqgeujeq aqjox ghae mirtsaq laer pyeuf laer ngamaf maqsiq nya. Aerkhawf iqnan nawq-anr anaeq ma, nawr dzoeqdzaq mrlaeq-awq. Mq tiq ghoeq mir tiq ghoeq, Miqyaer nawr mq nawr nuirmanq pyeuf-awr mirtsaq nawq aqkuir caw taq duq pyeuf ma laer baqda mirnae, nymrjir-eu jir-eu lafkhoer nawr dzoeqdzaq urle-awr, yawqdeuq navluf yawqtsanr navluf-anr nawr hawlanr lafkhoer, nymrsanr jir-eu jir-eu lafkhoer irdov lardov kharcan deuq naeq-aer guiqlanq zani nawr ngaeqghae-aer cawba uqtaf, nymrjir-eu jir-anr maeqhu paw daef davlef ngae khawf, Aqda Miqyaer nawq nae hawlanr hawpir-euq nymrjir bipyeuf lawq laer, Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu. Zar nga-iq aqdui-aq tiqkawv lof taeq maqdaef lawr. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae larghov taeqpanq maqdaef lawr. Miqyaer nae pan nar aqtiq ghaq maqpiq taeq nya, Miqyaer nae piq taeq nar hawq aqtiq ghaq maqpan nya lawr. Nymr-eu jir-eu guiqlanq huiqni Sanqpaq Miqyaer hawlanr-euq nymrjir bipyeuf ma. สิ่งดีๆ มากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มา ใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สินของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้ว จะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา Nae arhu khoer hu ardov sho. Arhu Miqyaer maqjan lar khoer lawr, Yurdav aqjeq mir yadaq. Dawqtsuif maqjav lor. Maqboftaq mir-a lawr. Khar noeqtaq khar noeq tae-a. Aqnymr bawkhawr bof naeq nae, aqawq nae gar Miqyaer maqdaef ni. Baq gui nae baq nya nar ngaeq-aer baq nar ngaeq-aer shaw-a. Noeqtaq geuf ma-aer dzaqjir-aq ni-eu nya. Arnoeqtaq nya nae yageuf nga nae arlawq. Ngaq nae ghovshaw-euq lawr nar, arnyaf aqkaq nar, arhu Miqyaer maqjan lar-eu khoer nar, aqyawf ha jir ni-euq Miqyaer aqpoeq aqbawr aqpoeq Miqyaer laer ja taq-eu lawq. Nar heugar hawq ngeur khoer nar, ngaq nae haw-euq aqduimaf-euq aqkaqzaq nymr dav dav-eu nar, myaqmyaq, aqyawfmaf nymr dav dav ngae, nymr tsovpar ngae aqpoeq kawqlawq ghoer puirka-eu lawq. Kawqlawq puirka nga. Kawqlawq puirka-awr nae saeqghawv-eu gar bae, jawr-aer nar heugar bae yabi jav taq-eu lawq. Nar heugar bi jav taq-euq baqda mirnae, nar nymr tsov tsov ghaq-euq nar, lawrguir pyeuf nar aqpoeq kawqlawq tae lawr. Aqpoeq kawqlawq khoer parya paf davni gharduq mirnae dav-eu laer nga. Ngeur mae lawq. Aqpoeq kawqlawq khoer aqmyan aqmyan-eu jawrduq bae-euq nymrma paw-a lawq. Nymrma paw, heugar laftav-eu gardeuq bae aqpoeq kawqlawq baqdawq-awr nae nar, heujeq gardeuq bae jav naeq-eu gar nymrdav davle nga nar, nymrdav maqdav ler khoer-aq maqjawr ler khof-a laer aer-eu, aqyawf nae maqdav nya nar, yaciv nae awq dav nya lawq. Yaciv maqjawr nar, yakuv nae awq dav nya. Yakuv maqjav nar nae, noeqma nae awq dav nya mir. Noeqma, maqghae nya mir lawr, maqghae nya nar maqghae nya khoer lawr. Maqghae nya mirnae, arnar laf ความสำคัญ aryuir huiq-eu aqjeq mirnae nga aernar, aqpoeq aqpiq khoer, khoerbav irkanr lafnyir Sheuq khardov ghaq khoer nymr ya pyav-eu mirnae lawr. Nar aqpoeq aqpiq ya sheuq dav khof nga nar. Ngeur mae lawr. Aqpoeq aqpiq ya bi hawlanr-eu mirnae. Ngar nar, mirtsaq-euq jawrduq bartsanr khoer jir ni-euq, aqdui tsov-ir ngae jir ni-euq, aqdui maqjawr kaq-anr bae, aqjeq maqsiq, tsawrshir duqpanq jeq aqjeq jeq maqsiq, ghawqmya jeq jav nga lor-eq. Nar-aer mirnae, zanrlav shawr-eu jir tiqjeq pyeuf ma jeq. Zanrlav shawr-eu lawr nymrciq-euq mirnae, nar aqyawf maqjeq maqmuiq-eu yawsanr maqbi jawr ni, aqpoeq aqpiq taef bi jawr nae, nymrsanr lafkhoer yawshawr shawr laer bi jawr-eu laer naeq maqbi jawr-eu laer, arlawq, nanrjanr-eu jeq pyeuf, arlawq, ngeur mqsiq maqngeur mqsiq daef nga laer ghovshaw nar jawr nga daef lor-eq. Nar teumirnae, arhu ba nar myaqmyaq tiqpav nar, daefka lef-eu lafkhoer, zanr janr khof janr gar, zaqdeuq aqjeq mirnae-a laer aernar, yawmuiq ngeur maeq-aer dov nya nga uqshoe ngar aer daef lor-eq, maqnar khmq mirnae. Aqjeq par nar nar, maqnar khmq nar maqnar khmq taef-a nymr khoerkar deur ghae-ir laer aer naeq nga khoer, armaf aernaeq nya mir-aer khoerkar mawf naeq nga naeq lawr. Aqjeq nar maqnar maqaer naeq nya mir-aer lawr. Heulof-aer heulof-aer laer maqaer naeq nya hawr-aq, dawqja ja ka lef-euq baqda mirnae lawr. Gar nar, zaq nar aqnymr-euq zaq nar sanqbof dzaw-eu baqda mirnae, lafkhoer tiq ya saq laer nga paev tser caw tser mawf nga aqjeq aqjox-aer arnavni aqjeq mirnae-a laer lof-aer siqduq mawf nga. Gar nar, aqdui-a Jarlif lafkhoer paw haw lef-eu taf nar nae, nymr dav dav-eu laer aer taf nar, aqgeu jeq lof-aer ghae nga aer taf nar, heugar aer ma, dawqmaeq sanqbof lafkhoer yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer, yawnyir 12 5 lafkhoer nae taf nar, khoernar guirmaf khoertav uvlanr-eu yawhuiq geuf-eu deuq heulof-aer ya aer mae. Nymr yawshuif tsov ghaq-eu tiqdaeq pyeuf-awr, maqya anaeq dan-eu tsawrhaq tiq ghaq na keuq te lor. Keuq nar, irkanr of-ir-awr, guirdeuv-eu lafkhoer aqyawf yashir law nar, aqyawf-euq nymr-anr aqcawq nae yabi anaeq gar keuv taef-a. Heulof-aer khofnaeq taq, nymr yawshuif tsov-eu tiqdaeq nar, of-ir-awr nae Miqyaer-anr bae nymr duq anaeq mae. Heujir ni nymr dav bi dav-ir aer mae. Uqshoe aqduimaf beu dzeurlar ngaeq garkawv-anr ja keuv. Kar nar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daeqjeq daeqkawv-euq lafkhoer baw-ir ngae tiqjawr aqyawfmaf jir ni nymr tsov tsov ghaq nar, nymr teu Miqyaer bae ya anaeq nga, Miqyaer bi hawlanr bi hawpir-eu gar ni, arlawq, nuinoeq khoerlof jav nga. Nar teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq meuq teq-eu tsawrhaq nar, zanr teu maqgeuf-eu maqngae nya-eu, darhar maqgeuf-ir maqngae nya. Arlawq, iqnan aqduimaf taqmawf jir ni darhar yageuf-ir nga le. Darhar geuf-ir laer oe nar aryamq saqlar nar, yawqjeuq ca nawq-euq darhar yageuf-ir nga mirkhanq ya teq mirnae, nar guirdeuv deuv-ir laer ngae darhar geuflaf-eu deuq-anr bae guirdzoeq aqyuif ghaq khoerlof-aer aernaeq nga ni. Aqduimaf guirdeuv deuv lar-euq ghanrcae, tiq ghaq na nymr tsov tsov ghaq-eu tiqdaeq jawr le lor, yurdav maqdav minav-aer jawr nar aqyuif of-ir-awq laer arkawv binaeq nga. Aqjeq mirnae nar nawr guirdeuv deuv ngae bar aqcawq nae bi deuv saef nar, nawq-euq yurdav Miqyaer maqanaeq dan baqda mirnae, nawr maqanaeq ni aqcawq yabi anaeq nga jer. Aer heu nar arlor lom naeq nga de. Maqngeur nar, guirdeuv deuv-ir khaeq-aer mae, aryamq bifnaeq nya-eu tiqjeq yurdav bi dav-ir nya jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, miqyaq sheuq yawshuif deuq, miqyaq sheuq yawshuif deuq jir ni, guirdeuv dav-ir laer guirdeuv laer guir maqyaer keuv-aer nae guir ya zeur laer keuvlar ngae, miqyaq sheuq yawshuif tiqdaeq guirdeuv deuv lar nar, khoerghaq-anr jir ni tiqkhof aryamq bifnaeq-aer yabi khof-ir nga, lawq ya yabi baw cu-ir nga jeq. Miqyaq sheuq tiqdaeq guirdeuv deuv lar nar-aq, teuvsaef jir nar beu, arjeuq arca maqjawr beu lawq. Aer teumirnae haeq teu jir ni tiqkawv lar ni jeq pyeuf nga. Ngar aermawf-eu aqjeq nga laer taf nar, nymr dar dav-eu aqdui-euq Miqyaer zaq-euq gharduq jir ni Miqyaer anaeq deuq aryaer huiq nga laer nae, arlawq, maqdav-euq khoer, maqanaeq-euq khoer, jawrler paq-aer ghae nga lor laer taf nar, Jarlif heulof-aer panmaeq-eu baqda mirnae, aqduimaf nymr tsov tsov dawq-eu teu nymr yawshuif dzeur dzeur za-awq ngir, tsov tsov za-awq ngir, uqshoe-aer jae-aer, jeqzaq jeq saef laer-aq maqja nga. Aqjeq mirnae nar, zanrjanr aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeqzaq maqngeur nga. Aqjeq nga nar, Miqyaer anaeq jeq pyeuf nga lawr. Arlawq, maqngeur lawr. Uqshoe jir aernaeq ma-awr lawq, aqyaf jawr nar aqyaf saef nya, maqjawr nar ya civ saef nya, ya guv-awq geuf nya lar-eu. Teumirnae jeqzaq-anr naqba tiq taq maqngeur nga aerkhawf, marmarni aryaer huiqdzaeq dzaeq nar, Miqyaer-anr bae anaeq jeq pyeuf.